Cześć! Przed nami 3 dni piwnego święta na rzeszowskim rynku. Challenger, jak widzicie, pełny i gotowy, a na kranach coś specjalnego. Porter. Porter ze śliweczką, mocno wyleżakowany, niemalże rok, także w tamtym roku zachwycaliście się porterem, który był krócej leżakowany. W tym roku myślę, że będzie jeszcze lepiej. No, specjalnie na tą okazję przetrzymaliśmy go, przeleżakowaliśmy, żeby właśnie oddał to, co w porterze najlepsze. Poza tym dla konserwatystów klasyki przygotowaliśmy pszenicę oraz naszego wybranego pilsa, ponadto trochę nowej fali. Troszkę nowej fali musi być, tak, będzie ipka, będzie piwko z imbirem, nasza imbirowa. No i jeszcze zdecydujemy, co tam się pojawi dokładnie, może jeszcze pale ale na polskich miarach. Przyjdziecie, zobaczycie. Ładnie, nie możemy wszystkiego zdradzać. Będzie na pewno niespodzianka, odwiedzajcie nasz Challenger Chill Zone przy naszym namiocie, na pewno nas znajdziecie. Także spotkajmy się, no, jest jedyna niepowtarzalna okazja. Wyjdźcie z domu, oddechnijcie. Nie wiemy, jak długo będzie nam to dane, także trzeba korzystać. No co, wbijajcie, no. Ogień, Konrad, bo do zobaczenia się. No. Gnamy do Rzeszowa. Do zobaczenia. Cześć, widzimy się.